Bienvenidos a tu canal, Prepárate en casa. En este vídeo veremos cómo reparar un bastidor que se ha roto por culpa del perro. Como vemos, ya ha tenido un arreglo anterior. Vamos a por el segundo. Vamos a utilizar masilla para madera y una espátula. Con este material vamos a intentar arreglar todos los desperfectos. Vamos a juntar toda la masilla que veamos oportuno para darle el mismo grosor que tenía la misma puerta. Vemos esta madera. Después de dejar la masilla secar 24 horas, lo hemos lijado con una lija de 120 y le hemos pintado con una pintura similar a la puerta, y ese es el resultado final. Desde Prepárate en Casa esperemos que hayáis disfrutado del vídeo.